panjai kitai. Ya, kitai betemu baru ka sekali tu ba tampung cherita Empulu pengingat tuai kitai tu. Nyadi ka sekali tu kitai ninga ke ba tusun ti ke 89. Nyadi ba tusun ti ke dulu agi hari tu iya diketu ka ba senentang sida empat iya ke pulai ke rumah panjai udah sida iya bebela pagi nya. Iya nya ubau seruai bini iya lalu udah nya Bungai Nuing seruai Lansam mega. Enda mukai mukai ba tengah jalai dia sida bisi ninga ketupung tak semetik seleka aja. Ubau lalu mai sida iya sama ngetu nginsap sambil betanya ke reti nyawa ketupung nya. Nyadi ku Lansam seruai Bunga Nuing burung nya manah laban iya nya burung kering. Ngayu ke utai manah deka nyadi pulai ka pengering orang di menua nya. Aaa udah tembu berandau ka burung nya tadi dia diubau lalu mai sida iya mupuk bejalai. Mupuk mega sida iya bejalai betunda udi betamba kaki saum singkang. Tang meh nyau kelama-lama. Mengan iya ke nangkan laki iya ari belakang ubau nya tadi. Nyau nadai ninga redup kaki seduai ke dudi. Iya lalu malik. Nya baru iya nemu seduai dua iku nya tadi. Nyau nadai bejalai entudi seduai iya. Nya alai ba tu kitai ngelengka ke cherita tu ba tusun ke dulu agi hari tu. Enda pia ku iya. Kitai diatu ngenang pemulai ubau seruai bini iya ke rumah sida iya. Ka bebuya berumban seruai iya bejalai laban ne enda nentu nyamai ati deh. Nyau datai semak penai dia seruai iya ngetu enda lama berandau bediri. Kati ne agi ubau tusi tuang ngagai orang tu ne agi. Pia ku Mengan nanya laki iya. Lama ubau enda nyaut laban iya pan enda mega nemu sekali ka madah ngagai Neging seduai Nibong pasal temuai dua iku nya. Tauka baka ni ku enggau cherita nya tadi laban ne seduai nya nyau nadai temu penunga agi. Ti seduai nya ukai munsuh baik agi ka enda ngachau kitai. Tang ti seduai nya jai nya ke penang aku. Pia ku bau nyaut bini iya. Nya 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 meh ku aku. Aku teka geli meda iya ke besai iya ke tinggi. Dini kitai mensia baru hari tu bisi ngemesai nya. Ku aku takut tak entu meh nya. Pia ku mengan nyaut laki iya. Enda. Negi aku nanya ka penemu aya neging seduai unggal nibung. Kami tiga kediri berandau udah datai di rumah din agi. Pia ku Bau. Iya perlu mai bini iya mupuk ninggal ke tempat nya. Iya meh baru sesingkang dua pia meh seruai ke pejalai tadi peda datai ke anu mensan. Ngema tudah anak selabit iya. Peda ke seruai nya dia mensan lalu nanya, Puh tumu nah re seruai pulai ari umai enggau. Pia ku mensan nanya seruai iya. Tumu enggau demalam aku tak enda entu nyamai isi. Udah bai aku ke nampun ke bubu lemai kemari. Tu ka minta gama aya menang ugan tu negi enti iya bisi dia. Pia ku Ubau nyaut Mensan. Bisi dia unggal bisi aku meda iya enda dugau duduk ba ruai tadi. Kemari baru iya nadai. Dambi sida unggal narung belian kulu kin. Pia ku Mensan. Manah meh nya ti iya bisi dia. Ndai di ke kini ditu dunggal tak bema ke selabit baka ke deka ngembuah, ku Ubau nanya Mensat. Eh ka meda panjuk ke retan aku ensana kemari nadai ari ngabas ka te bisi nyintak pama meh. Pia ku Mensan nyaut Ubau seraya bini iya. Alai munggal ti tak bisi nyangkut lagi madah ga nyau tengok nyawa tu ke jelu pia ku Ubau madah unggal anu irau deh. Arap ke bisi nyangkut meh lagi. Ku Bensan ga udah nya tadi dia sida empat lalu beserara. Diatu kitai nikal baru ke pun jalai lalu ngenang pejalai lansam seruai bunga nuing ke limpang ke dalam babas. Enda nitih ku bau seruai bini agi. Kitai udah ninga Bungai Nuing iya ke madah ke Lansam. Nama kebuah iya mai Lansam tu limpang dulu lalu enda terus ngagai rumah panjai. Laban rumah ke nyau enda jauh agi ari endur nya. Dia deh Bungai Nuyang enda berumban mai lansam bejalai. Iya ke bendar seduai iya enda nganti hari ke chukup pemanah iya endur seduai iya niki ke rumah. Kira ke menua munggu meh seduai iya udah bejalai dia seduai iya tetemu ke sabar panjuk orang. Seduai iya lalu bejalai niti jalai sabar nya tadi. Sekumbang ke bejalai nya tadi dia seduai iya tetemu ke bisi meniga iti panjuk nya bisi nyintak jelu. Terubah nyintak landak udah nya nyintak kijang. Ketiga iti panjuk orang nya tadi tai nyintak ruai laban panjuk orang nya bisi nya panjuk kaki ka bisi nya tadi panjuk rekung ka. Ya. Nemu kita bidai antara panjuk kaki enggau panjuk rekung. Ti kita nya orang endang sigi pemanjuk deh ka manjuk nemu kita aaa baka ni ko nuan ngetan panjuk nya tadi ka. Datai ba panjuk ke bulih ruai nya tadi dia seduai lalu ngetu sinu seduai iya meda ruai nya nyau kesap kesap. Mata iya iya ka ngelepas ka kaki iya ke udah disintak panjuk nya tadi. Ngetu dulu Tuan Zam. Pia ke Bungai Nuyang. Pia agi baruh mari tu. Pelaba ku tentu bisi orang ke empu panjuk tu datai ne agi ngabas panjuk nya. Pia ku iya. Meniga hari tu bisi pelaba ku panjuk tu enda dabas orang empu. Ku iya bejaku baru. Nyadi lansam enda munyi. Uji tua tu nundi orang ke empu panjuk tu. Pia ko Bengenuyang bejaku enggau Lansam. Nundi baka ni ku dek nya? Pia ku Lansam nanya iya. Eh nundi meh ukai nganu iya. Baka ni enda ati iya meda panjuk iya tu enti udah diadu ke tua lagi. Pia ko Bengenuyang. Nya nemu meh kita nama utai ke deka dibai bengan uyang nya dikereja lansam enggau panjuk ari nya tadi. Udah nya lansam lalu uhh bengan uyang lalu mai lansam tu nikal baru ngagai pun sabar panjuk ari nya tadi. Lansam enda munyi tang nitih ke iya aja ari belakang. Jam seduai datai ba panjuk ke nyintak landak, dia seduai lalu ngelepas ke landak laban landak nya sigi bedau mati. Mindah ari nya datai ba kijang seduai lalu ngelepas ke kijang. Nama digaga amat meh landak seduai kijang dilepas ke seduai iya. Datai seduai ba burung ruai tadi lalu dilepaska seduai iya ke. Ruai pan lalu ke kebab belanda ke atas kin. Nya alai ku cherita deh semua jelu ke enggau burung ke disintak panjuk ari nya tadi sigi dilepaska seduai iya magang. Mayuh jelu tak macam jelu ka bisi ke ngelima iku. Lalu pia ga burung baka sida sempidan enggau ruai sigi dilepas ka seduai iya mega. Sigi ringat besai orang ke empu panjuk tu iya ti nemu semua jelu enggau burung iya ke ulih panjuk iya tu dilepas ka tua. Pia ku Lansam bejaku enggau Bunga Nuing. Eeh kapa enda pedis ati dulu udah nya negi. Iya enda iya tebaik ke jelu. Iya ke ulih sintak panjuk iya tu. Pia ke Bunga Nuing nyaut Lansam. Nyadi semua tali panjuk iya ke udah lengkas nyintak jelu enggau burung tadi endang dadu ke seduai iya memanah baru indah enda baka ke bedau nyintak deh. Udah seduai ke ngelepas ka semua jelu enggau burung ke disintak panjuk ari nya tadi, dia seduai alu dibai Bunga Nuing tu niki ngagai punggu uhh ngagai munggu siti ari atas sabar panjuk nya. Dia bisi sepun mengeris besai amat lalu bisi mega bandir umas iya peninggi alai seduai iya belalai. Ditu Tuan Sam belelak dulu nganti orang ke empu panjuk nya datai ngabas panjuk iya. Pia ku Bunga Nuing, Lansam ari antu bejaku tang nitih ke ni utai teku iya. Nyadi pun mengeris nya endang umas iya penyauh ari sabar panjuk orang nya. Kira ka sepenikau meh. Ari maya nya nyau deka tengah hari dara. Diatu kitai pulai ngagai Mensan ka besatup enggau ubau seduai bini iya. Enda jauh ari rumah tadi. Iya endang madah kediri deka ngabas panjuk iya ke udah detan iya tiga hari ke udah. Enda jauh ari iya ka betemu enggau ubau seduai bini iya nya tadi, dia Mensan lalu limpang ke kanan iya napat ke jalai ke nuju sabar panjuk iya. Sereta iya limpang dia iya lalu tedinga ka munyi papau nyau rerekau tunga ke mua iya. Eii nama utai ke dipadah ke dinya papau pia ku Mensan bejaku kediri. Iya lalu majak ke pejalai iya. Enda lama udah nya dinga iya lalu nyelekai ga nyawa beragai. Mensan lalu ngetu duduk dulu. Iya lalu ngambi daun kirai lalu digiling sereta dituchul iya. Udah nya lalu ditanchang iya ngagai dan anak raras. Nya beragai tu insap dik beri aku. Besampi ke panjuk aku bulih agi laban nyawa nuan nya madah ka aku nya gaga besai ketawa. Bulih mai jelu enggau burung. Pia ko sampi medan, nemu endar ga agi kitai. Medan tu menya nih besampi lebuh iya ninga nyawa burung. Udah nya uhh tadi dia deh bensan tu lalu majak ke pejalai iya nuju sabar panjuk iya. Kira semeda meh iya tu ari pun sabar. Dia iya lalu jejengau merening ngagai baur panjuk keterubah. Peda tak jenuh tudah baur panjuk nya. Tak enda mengkebut. Enda berenyut. Nadai meh nya enda nyintak utai reti nya tadi. Mindah iya ari pun sabar nya tadi lalu bejalai iya nisi sabar panjuk nya. Datai ba panjuk ti kedua enda ga panjuk iya nya ingkas. Tang utai ke nyelai panjuk nya deh. Ama iya bedau baka selama tang babas enggau utai ke diujak ke sabar panjuk nya tadi tak tekesai memegang baka ke dibinsai ke utai. Meda utai baka nya mensan irau enda rati iya. Nama utai ke ngasa sabar panjuk ku tu kini. Pia ku mensan. Ka ngumbai panjuk nya bisi nyintak jelu. Enda patut ga nama panjuk tu diau diri baka ke baru retan. Pia ku iya berunding. Iya lalu nirika sabar panjuk iya ke udah teberunsai nya tadi. Mindah iya ari nya, iya datai ba panjuk ti nyintak burung ruai tadi. Baka nya ga panjuk nya enda ingkas. Tang sabar panjuk nya baka ke bisi dikachau orang ga. Udah nya tadi iya nya alit ga ati iya lebuh iya tepeda ka selambar bulu ruai tinggal enda jauh ari panjuk nya. Iya lalu ngambi bulu ruai nya tadi ooh tentu panjuk tu nyintak ruai pia ko Mensan. Tang ti iya nyintak ruai nama kebuah iya enda engkas ga. Pia ku iya ga mutap kediri. Kana ne bisi sia ngachau ngabas panjuk aku tu. Ku iya bejaku kediri. Nyadi lansam seruai pengan uyang ke belalai nengkila ke iya ba pun menggeris. Din tadi semampai tuchum ketawa seruai iya meda ulah lansam nya tadi. Udah nya tadi mensan pelalu majak bejalai niti jalai sabar panjuk iya ke ujung agi. Dia iya meda utai ke nyelai baka nya pun sepemanjai panjuk ke retan dia nya. Baka ke hari pun tadi deh. Mensan nya pedis ati iya meda penyelai panjuk iya nya laban iya nemu orang bisi nama nya ngachau panjuk iya. Nyau ngeransi ditudah tuai tadi. Enda lama deh nya iya perlu datai ba panjuk ke ba ujung sekali. Ku jerita semua panjuk ti detan mensan kai iya bisi uhh 30 iti tauka 30 mata. Nadai nyintak siti tang mayuh agi panjuk nya tadi taja enda ingkas tang sabar iya teberunsai baka ke kachau orang. Nya ke ngasuh mensan tu tadi pedis endar ati. Panjuk iya tebau ujung sekali ke pemadu uhh nama nya tadi ngasuh mensan tu pedis endar ati. Panjuk nya ingkas andal mati tudah tuai ne terubah iya kumbai iya tai nyintak jelu. Nemu kita nama utai ke disintak panjuk nya tak nyintak punggu. Empa pemedis ati iya meda utai baka nya tadi dia deh mensan tena chechamang sintak ai duku lalu tajar iya baur panjuk nya tadi. Nyu gidan tudah tuai meda utai ba kinya laban ku ati iya sigi orang beduan iya. Ni ni punggu nya tau nemu nama diri ngagai ama panjuk aku tu. Ti aku nemu sapa orang ke beduan aku baka tu huh anang ngumbai pala kita enda terebai. Engka kumbai iya nya orang takut aku tu. Dua dengah aku ngelaban munsuh suba. Pia ku mensan bejaku iya ke bisi ensumbar jugam mangah. Bechakap iya tadi au udah akan ajar baur panjuk iya nya. Nyadi lansam seduai Bengan uyang ke ngemata ke ari dalam babas nyau sinu ati ke seduai iya meda mensan tu tadi ke nyau berani nyau ngeransi pedis ati. Enti iya nemu tua bisi semak tu ditu ti udah tua gagai iya pia ko lansam tu nelai Sang Gimang. Diatu kai main medis ati iya nya nemu dih. Ringat amat iya nya ngeransi. Tang udah tu negi madu pengaga iya enda iya ringat agi dah. Pia ko Bungai Nuing engka kena iya ngenyelap ka ati diri meh nya kini. Dia dimensan lalu duduk iya semak panjuk iya ke udah ditajar iya tadi. Iya perlu ngulih ke daun kirai ari kuyau ke ditangkin iya lalu udah nya lalu dikiling iya insap. Nyadi lansam seruai Bungai Nuing majak au ngelila ke iya ari dalam babas ari bandir mengeris ne tadi. Nadai meh tudah mensan tu nemu diri nya diperati ke seduai iya ti ngemata ke ulah iya duduk ba semak baur panjuk ke udah ditajar inya tadi. Engka bisi ga ati iya nya tadi nyau berunding ke pengasar iya ke najar baur panjuk nya tadi. Iya lalu berunding deka nganti baur panjuk nya. Tang udah nginsap negi pia ku ati iya. Udah iya ngiling insap nya tadi, iya lalu deka nuchul insap iya nya. Baru deka nuchul insap iya. Dia deh mensan tu tadi tak ninga utai tak seguda memunyi. Insap ke deka ditungkun inya tadi nyudah nyadi laban nyu tekenyit iya nya ninga munyi utai ke seguda nya tadi. Tah nama enda kini utai nya weh. Minggu baru tauka ba tusun ke nangkan ke tu uhh kitai ngabas panjuk enggau mensan baru nya baru kitai nemu nama utai ke seguda di dinga mensan nya tadi. Ok naka tu dulu kitai mupuk dulu aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya tungai teguh laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta anak mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cherita asal kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tinduk bepanggal ke pengingat. Ya.